uThixo. Kuyampakela uThixo. Andikwaba kulukazi ngibani kuthiwa imizimba ezemithathu. President, uThixo uthembakala kwiinto ezingabonwayo ngelisenyanga. UThixo uthembeke. Sikhwama uke wathembeka apha kum uThixo ngo-2007. Ndilala ndivuke namaphupha. Akandikhulu wayendikhulisile. Ndiyadibanisa amabhele njengomtshana omkhulu wapha ekhaya. Ndawadibanisa amabhele ndiphakamisa itsiki. Wahlala kuwo. Xa ndiyadibanisa amabhele ndathi kuvele utatomkhulu, utatomkhulu mane sithi niyagodola. Thembakele uThixo. Ndathi kuba noko ndandisanduya kwenye ikhampani ndifumene imalanyana ezithile iyakhonfuza mna ndipokotho sikhoma. Bengathi ungumntu onyani kwafumanisa intanyana. Thembakele uThixo. Xa ndidibanisa la mabhele athi ungumthandi into oyiyo apha emabheleni. Njalo. Awukwazi wena nto yoba kubekho amaphupha afika kuwe ngaphambi. Ndingathetha naloo nkomo uthetha ngayo uyayenza. Okhonfuza epokothweni naye ayizukhala okhala. Uthembakele uThixo. UThixo uthembakele. Letha uba olokhala libajola nzima. Ndathi xa ndithetha nawo madoda kuthi nabatata ndathi hayi bendinazisa. Ndibona nje wenza ekhaya. Kaloku sedorophini apha. Apho ndiyakhona kusekhaya. Bendingafuni noba nive kuthiwa ndisesekhaya. Ndafika ekhaya ndadibanisa amaphela amadala. Manje amaphela amadala. Wongaphele ahamba ngentonga. Athi mntanam, inkulu le nto ubonileyo kodwa uthembakele uThixo. Masikunike indlela. Xa uzawuthatha uhambo olokhala emzini phaa kuthi inkomo ezila yahlukile kwinkomo umdidi. Inkomo ebuyisa yahlukile kwinkomo umdidi okanye kwinkomo umthatha. Kodwa awuzukwazi uqala apha uqala khona masikulungise. Bayeka babo libana ngabantu phaa edolophini. Ubaqalele uba uzokwenza ntoni. Uthembakele. Bazalwane bam uThixo. Ngo-2007 ngo-October. Saphumela edate e-28 konyaka wam. Ngokuthi kuthembakele. Kodwa mfonini apha emavelani kuneminyaka engapha ko-20 kwagqibela wakho ukuxhuma apha. Maqala uqhumise mfondini. Bayenze into yoba qala mandixhumise ta. Ndenze igogogo, ndenze ibhuka. Ozingogo. Wena thatha kwakanye bhuti. Le buze kuyo izawuliza. Izawuliza la kuphela. Le buze kuyo inelifumo manje uthembakele. Bazona baba uThixo. Singamadoda azathatha uhambo. Singamadoda uvasa no president. Ukwenzela uba sijonge uba njengoba siyakwazi uba sihlabe lenkomo sihlabe emonti ngabe izawukhalana ngoba mani uThixo uthembakele. Ngolesithathu yawesibhoke bawunokhaya. Xa ndisuka kwelaa gogogo yawesibhoke ibhoke nditshayele kuhle. Uba phaa kuthi kuhle iyatshayela. Obviously kuhle ndikuze nkabe nkomo ungayitshayelanga ikuhle. Yawesibhoke. Ndathi uwise bayibhoke bacela ebhokweni ukhala. Kanti amadoda aseKapa ayeza ona ajonge inkomo ngolwesihlanu. Ajonge inkomo ngolwesihlanu. Kanti abebhokweni yezila ebhokweni. Yakhala ibhoke. Sagqitha. Kodwa bona ke ngolwesihlanu uthembakele. Bazali bam uThixo. Ngolwesihlanu kuzawuba benkomo. Yithe ke bazali bam phaa kuthi inkomo mgidi yahlukile kwinkomo yomntu obizwayo uba makabuyele emzini wakhe. Ngoba inkomo xa uyenzela umntu ongasekhoyo funeka ilala apha ekhaya kwanokhaya. Funeka ilala ekhaya. Funeka ilala apha ekhaya. Ndathi akuyilanda inkomo yeza nayo. Yehamba ibhonga onokhelanise naye kwifumela ngapha etakataka. Kodwa bayithatha mfoka yena ibeka ekamatolo. Kwathiwa thwalo hamba kwathini uyelanda ekamatolo. Ndathi apha ndiqhuba. Zange ndolusa mna kodwa laa nkomo yandithobela. Yeza ngayikhaya. Yeza ngayikhaya ngoba uThixo uthembakele. Ndathi mna ekhaya ngolwesine yelo inkomo sasa. Ndathi sahleli uba ubwageza. Ndathi sahleli ekhaya. Ndazovuswa ngumama. Ngo-3 ekuseni ndilele kule paraki. Ndihlele ebhaki. Ngoba uThixo bazalwane bam uthembakele. Yathi inkomo ngo-3. Yabisisa isikhalo uqala ngotwala ibhonga. Wathi umama ke ndaba uvela fake ndiyojonga ifake. Uba indawo ifake indawo na. Ifake lephusa. Bendike Kapa kusika inkomo ezokhala. Kodwa ngo-10:10 inkomo ekhala wathi ithongo lalapha elalikhona apha leza lingqubusela. Lisifondini le nkomo ikhalile. Oku ikhala ubusuku bonke noba ikhalanga seyikhatywayo seyikhalile le nkomo. Adibene maphela ngokuthi kutheni tothembakele bathi beyihlaba inkomo ebibhonga ngabe ngoba uthi kutheni uthi kuthembakele sinothi inkomo ukhoma othembakeleyo apho sivela khona sivela inkomo emazalwane iseligogogo kweli senza sisabheke ebhokhweni apho siyakhona sibheke enkomeni kuzakohlukana ke itlaka awuzufungeyo tlaka udibana sowuhlaba akwenziwa nje indoda umkhontoyo akuhlele thani ologada manekhupha manekhupha yohlaba ungayenzeka lithi inkomo. Ah! Ah!